Tere päivästä. Postimehe sõjastuudio alustab. Venelased korraldasid möödunud ööl droonirünnaku Odessale ja raketirünnaku Kiievile. Meil on stuudios julgeolekuekspert Rainer Saks. Tere päevast. Tere päevast. No Ukraina on küll teatanud, et kõik Kiievi pihta tulistatud raketid lasti alla, aga nende rusudest tekis siiski linnas purustusi. Jaa, ikka. Et, kuna need on ballistilist trajektoori pidi lendavad raketid, siis noh, neid saab alla tulistada mingisuguses, nagu ma olen aru saanud, ma ei ole päris selle ala ekspert, aga suhteliselt lühikses lennufaasis, kui nad sisenevad uuesti atmosfääri ja sellisel juhul tavaliselt jäävad mingid rusud alles nendest raketidest, mis kukuvad maapinnale ja võivad põhjustada tulekahjusid purustusi. No see kord on teatatud ka, et rohkem kui 50 inimest sai vigastada. Sellisel juhul need inimesed tõenäoliselt ei läinud varjanditesse. Ja siin on tegelikult see põhjus võibolla ka selles, et nad võibolla ei jõudnud minna. Sellepärast, et kui me nüüd kaardi pealt vaatame, siit kaardi pealt hästi paistu välja. Aga praegu Venema tulistab siit Brjanski oblastist Kiiev pihta maapinnalt. Varasemalt tulistati lennukitelt neid rakette ja siis oli nagu see eelhoiatusaeg pikem. Nüüd on ta lühem. Ja mis on nüüd teine oluline moment, on ikkagi vist see, et ukrainased väidavad, et Venema on tulistanud mitte ainult siis nende Iskander-tüüpi ballistiliste rakettidega, vaid ka vabandust, S-400 tüüpi siis õhutõrje rakettidega, mis on siis, millega saab tulistada ka maapealsed sihtmärke. Ja nende tabamine õhukaitsel on erakordselt keeruline. See on tegelikult nüüd nagu Ukraina jaoks väga suur väljakutse, nad on praegu sellega toime tulnud. Kiiev ei ole ühtegi otsetabamust saanud. Seda ju Venema tahtis näidata nüüd USA's kohtumise ajal, kui Zelenskil olid kohtumised, et ta suudab tabada Kiievit. Aga ei suutnud. Ja mis on nüüd nagu järjekordne tõend selle kohta, et need lääne õhutõrjesüsteemid on nende Vene raketide vastu väga-väga tõhusad. See on väga hea uudis, mitte ainult Ukraina jaoks, vaid lääneriikide jaoks laiemalt, et see tehnika töötab paremini kui Vene raketid. Ja ainukene asi, mis on tõesti probleemiks, on see, et Ukraina ei suuda sellega katta kogu oma riiki, aga me näeme, et ka Venemaal on need rakette suhteliselt vähe nende S-400 tüüpi raketidega napilt ulatub Kiievit tulistamisel Brjanski oblastist, kui mujale sellega väga palju ei ulatu nagu kaugemale. Nagu tegelikult ju kardeti, et juba oleksid võinud alata sellised massiivsed raketirünnakud energiataristu pihta, nagu olid eelmisel talvel. Eelmisel talvel need algasid ikka juba tükka aega tagasi. Novembri kui võrrelda. Ja, et Venema ei ole alustanud, et see raketi puudus on tõenäoliselt siinki põhjuseks. Ega siin, noh, on kaks seletust. Tõenäoliselt see mitte asjal, mis on kokku. Üks on see, et rakette on vähem kui eelmine aasta. Neid ei ole suudetud ikkagi toota. Siin praegu nagu väga usaldusväärsed andmeid ei ole selle kohta, kui palju Venema siis suudab neid rakette toota. Venema ise kindlasti lekitab meediasse infot, et ta suudab toota rohkem. No võibolla sokutab seda ette ka noh, nii-öelda teiste riikide luureteenistustele, et see läheks nagu paremini ringlusesse. Aga ei saa ka praegu väita, et nad ei kogu neid rakette nüüd nagu mingi suureks rünnakuks, kuid kindlasti me teame seda, et need rakette pole piisavalt niimoodi iga nädalaste suurte õhurünnakute korraldamiseks. Teiseks muidugi nad saavad ka aru, et Ukraina õhutõri on tugevnenud ja nad pead olema kuidagi kavalamad saavutama, kasutavad rohkem droone, mida neil on siis ilmselt ühikute mõttes nagu rohkem käes need Iraani päritolu droone. Me siiamaal ei näe veel Venemaal toodetud droone, mida nad ka on suure suuga lubanud, et nad juba kasutavad. Ja tegelikult see on siin üks nüants on veel, et Ukraina on ikkagi alates kevades saadik päris palju kasutanud oma käsutuses olevaid vähesed täppisrelvi selleks, et Venema juhtimissüsteeme rünnata. Ma kipun arvama, et ikkagi see on avaldanud ka mingit tulemust, et Ukraina on suutnud paralyseerida venelaste seda planeerimis- ja juhtimisvõimet, mis ka omakorda siis nagu takistab nagu selliste suurema staabiliste rünnakute läbiviimist. No me paar nädalat siin juba räägime, et Venemaa on intensiivistanud oma tegevust rindel. Samas kui suured need edasiliikumised neil siis ikkagi selle suhteliselt suurte kaotuste taustal on? No siin nagu edasiliikumised ei ole tegelikult üldse kaardi peal märgatavad. Ja ega ka need Ukraina poole vasturünnakud nüüd liiga palju kaardi peal seda olukorda muutnud ei ole.
et me võime ikkagi rääkida kevadest saadik, kui Bahmuti lahingud lõppesid, on see rindejoon nagu väga vähe muutunud. Me vaatame siin, kuidas loetakse sadade meetrite kaupa siis Vene vägede edenemist siin paaris kolmes punktis kogu rindejoone ulatuses ja teispidi siis Ukraina korraldab ka vasturünnakuid, nii et ta suudab ka aegalt siis Vene väed jälle tagasi lükata mõnes kohas. Et no kokkuvõttes võime öelda, et siin võibolla siin Donetski ümbruses ja no võibolla veel kuskil on Vene väed mõnes üksikus kohas mõne kilomeetri suutnud edeneda, aga põhimõtteliselt ei tähenda see olukorra muudatust rindel. No Avdiivka on üks selline koht, millest me palju oleme rääkinud, et seal on lihtsalt kriitiliseks piiriks see, et kui see nii öelda kotisuu, kuhu on võimalik siis ukrainlased ümber puurata, kui see väga väikeseks läheb, siis ukrainlased tulevad sealt ära. Aga praegu ei ole ta tõenäoliselt siis läinud väiksemaks, kui ta oli. Ta, no, mõnel päeval on Vene väed suutnud edenetud, teisel päeval on nad tagasi lükatud, ega nad natukene on suutnud nagu seda kotisuud koomale tõmmata, aga seda on väga vähe. Praegu tegelikult loevad rohkem need kaotused, mida kumbki pool lahingutes saavad ja see määrab nagu pigem nagu seda, et kas seda kaitset hoitakse või ei suudeta hoida. Ei ole andmeid, väga heid andmeid Ukraina kaotuste kohta, aga võrreldes siin ütleme varasemate aastatega siis nende retoorik on nagu rahulikum, et ta on olnud palju närvilisem parem. No sa ise tood välja selle sööpäeva ülevaates, et Venemaa ei avalikustanud, vaid Venemaa kohta avalikustati ameeriklaste koostatud kaotuste raport. Mida see näitab või mida, kui palju rohkem me sealt teada saame võrreldes sellega, mida me enne venelaste kaotuste kohta teadsime? No see raport kinnitab nagu Venemaa suuri kaotusi, mis on nagu peamiselt teada ukrainalikatest, et teised nagu ei ole väga suutnud avaldada niisuguseid arusaadavaid arvandmeid, aga ega ka USA tegelikult ei seleta lahti, millistel allikatel need tema arvutused nagu põhinevad, et kas on analüütilised või on nad siis kindlal allika informatsioonil põhinevad. USA puhul lihtsalt tähendab see seda, et nad on varasemalt olnud nagu skeptilisemad nende Ukraina kaotuste suhtes. Me mäletame siin kevadel ja veel eelmisel aastal nad hindasid neid väiksemaks oluliselt, kui Ukraina pool sellest rääkis. Aga praegu on see suurus järk minemas enam-vähem sama arvu suunas nagu ukrainlased sellest kõnelevad, mis tähendab seda, et Vene vägedel on nagu varsti vaja uuesti mobilisatsiooni, juhul kui nad tahavad seda Ukrainas nagu pealetungi sõjani jätkata. Kas see mobilisatsioon võib tulla veel enne presidendi valimisi või on neil aega venitada pärast või ongi just mõtekas selle ajal teha seda mobilisatsiooni? No Venemaa president on siiski näidanud selles mõttes oma tugevust, et ta on suudab üle olla ka siis nagu sellistest poliitilistest motiividest, et mäletatavasti ta sõja alguses väga selge sõnaga, et mobilisatsiooni ei tule. Poole aasta pärast ta murdis seda sõna. Põhjuseks oli see, et Vene vägesid tabas Harkovi juures katastroof, oli suur taandumine. Selleks, et peatada lagunemist, viidi läbi mobilisatsioon. Seda tähendab seda, et Venema president näitas, et ta suudab sellistest oma poliitilistest lubadustest astuda üle, kui olukord seda nõuab. See on kahjuks halb uudis, ma ütleks, et mitte hea uudis. Aga praegu on ilmselgelt näha, et ei soovita enne presidendi valimisi uut mobilisatsiooni läbi viia. Samas tehakse tehnilise ettevalmistuse selleks, et see mobilisatsioon ikkagi vajadusel viia läbi efektiivselt ja kiiresti. Nii et ma ütleks niimoodi, et Venemaa juhtkond üritab vältida täiendava mobilisatsiooni läbi viimist üldse, ja kindlasti enne presidendi valimisi, aga kui olukord selliseks kujuneb, et teistmoodi ei saa, küllab nad sellega läbi viia. No Ukraina president oli nädal algul USA's. Sai ta sealt seda puhku mingit tugevamat kinnitust järjekordse ja jätkuva abi suhtes? Ta sai retoorilise pai ja sai nagu sellist retoorilist toetust, aga tegelikult mitte ühtegi konkreetset sõnumit selle kohta avalikuses ei ole, et on saavutatud Ameerikas kokkuleppe ja see suur toetus Ukrainale jätkub.
Ja mida me saime teada seda ja veel kord kinnitada seda, et tegemist ei ole niivõrd põhimõttelise Ukraina puudutava küsimusega, vaid Ukraina, vaid vabandust USA sisepoliitilise probleemiga. Aga mis vahet seal on? Tegelikult kokkuvõttes ikkagi mõjub see USA välispoliitikale ühte samamoodi. Nii et selles mõttes nüüd nagu seda uudist, ma ei tea, kuidas president Zelenskile öeldi kohtumistel, mis see seis on ja millal see otsus kas tuleb või tule, aga ta ei tulnud sealt ära ka ise hõisates, nagu et probleemid on lahenemas ja vaid ta tuli ära sealt väga, väga tagasihoidlike sõnumitega pigem kordas üle seda, mida ta on öelnud ka varem, et ärge lootkegi, et te saate sundida Ukrainat tegema oma iseseisuse arvel kompromissi. No täna ta on Norras. Täna ta räägib Põhjamaadega läbi. Põhjamaadele on lihtsam seletada seda, mida Ukrainal vaja on. Ei, võibolla mitte selles mõttes, et küsimus ole selles, et Ameerikas keegi sellest aru ei saaks niivõrd. Et seal on võibolla üksikud sellised poliitikud kongressis ja senatis, kes nagu mõtlevad täiesti teistmoodi. Aga Põhjamaade poliitiline kultuur on teistsugune, poliitiline olukord on teistsugune ja Põhjamaades võibolla selline strateegiline konsensus vähemalt siis nagu sellise parlamendipoliitikute hulgas on oluliselt nagu tugevam ja suurem ja Põhjamaadest on praegu koos Saksamaga kujunenud Ukraina üks kõige tugevamini toetav siis nagu niisugune rühm. No meil on põhjust täna rääkida küberrünnakust, sest et Ukraina mobiilioperaator sattus venelaste küberrünnakute alla. Kui ulatuslik see oli ja kui palju sellega kahju tehti? Minu teada on see kõige suurema klientide arvuga mobiilioperaator Ukrainas. Kuulus varasemalt Venema kapitalile. Aga Ukraina on siis selle üle võtnud. Ja see võibolla seletab ka seda, et miks just nagu see süsteem nagu langes lõpuks küberrünnakut alla. Ma juhiks tähelepanu kahele momendile. Okei, need küberrünnakud kindlasti olid edukad, sellepärast, et teenused katkesid vähemalt üheks päevaks suures osas, olid väga tugevasti häiritud. Ma ei tea täpselt, mis tehniline nagu kirjeldus selle rünnaku kohta on, aga ei ole põhjust kahelda, et see on Venemaa eriteenistuste tehtud või siis Venemaa korraldatud, ütleme siis niimoodi. Aga sõja algusest on möödas poolteist aastat rohkem ja siia maale pole Venema suutnud nagu sellist rünnakut korraldada, kuigi seda prooviti nii enne seda sõja alguses pidevalt igapäev. Nüüd siis lõpuks kuidagi moodi õnnestus. Ukrainased teevad selle selgeks, ma arvan, teist korda see enam niimoodi võimalik ei ole. Ja viimased uudised ütlevad, et siis mitmed suured rahvusvahelised tehnoloogiafirmad siis aitavad praegu nagu siis selle mobiilioperaatori teenuseid nagu taastada. Mul on jäänud mulje, et praegu on nagu suurem osa nendest teenustest klientidele kätte saadud, aga mis on tähtis on see, et me nägime, et uudistagentuurid, need firmad, kõik televisioon, kõik jätkas tööd, et nagu selles osas mingit katkestus ei olnud, inimestel info oli nagu vabalt kätte saadud. Kedagi nagu ülemäära palju see Ukrainas ei üllatanud. Nii et väga oluline on siiski tunnistada, et jah, et see on olnud edukas rünnak, Ukraina peab tegema sellest omad järeldused. Ja kui nad teevad sellest õiged järeldused ja ei hakka siin nagu pead liivalla võitma, siis on neil eeldused olla veelgi edukamad edaspidi. No ukrainlased suutsid ka küberrünnakuga vastata ja selle rünnaku alla sattus venelaste maksuamet. No nii nad väidavad, aga selle kohta veel nagu sellest väga täpselt ja head kinnitust ei ole, et kui lugeda seda kirjeldust ja ma ka nagu esimese hooga vaatasin, et noh, et see on välja ikkagi väga uhke rünnak. Et kui lugeda seda kirjeldust, siis peaks eeldama, et need tagajärjed on Venemaale erakordselt tõsised, just riigi haldamise mõttes. Aga praegu nagu kuidagi ei ole tajutav, et Venemaal oleks mõned riigiasutused nagu seisma jäänud, mis peaks tegelikult teoreetiliselt juhtuma mõne aja pärast. Soome tegi nüüd otsuse siiski paar piiripunkti taas avada. Millega Soome riskib? Ja kui kauaks need võiksid avatuks jääda? Ja missugust reaktsiooni võiks see Venemaa poolt või missuguse reaktsiooni osaliseks see võiks saada? Ma arvan, et Soome ei riski suurt millegiga võrreldes selle olukorraga, mis nad praegu on. Et Soome tegi tegelikult, nad ei ütle seda avalikult välja, aga no mina loen seda küll niimoodi, et kaks piiripunkti on avatud selleks, et Soomes on neid vene kodanike päris palju, kes tahavad oma lähedastega suhelda jõulude ja aastavahetuse perioodil, et neil oleks võimalik seda teha. Nii seal Karjala poole peal, põhja pool, kui siis ka Peterburi suunal.
kuhu see valdav osa nendest vene päritolu või vene kodanike siis, kes Soomes viibivad, nagu siis suhtleb. Ja Venemaa saab sellest väga hästi aru, et tegemist on eelkõige niisuguse humanitaarse kaalutlusega ja et Soome ei testi Venemaa reaktsioone. Kus Venemaa reageerib nagu nii, ütleme, et siis agressiivselt ja jätkab seda käitumist, Soome sulgeb ilma pikema ötuta need piiripunktid. Ja selles mõttes on Soome valitsuse käitumine ikkagi väga palju muutunud ja Soome ei lase endaga manipuleerida. See on väga tähtis olnud. Mis võiks veel aasta lõpuni rindel juhtuda? Kas venelased võivad kusagil üllatada? Proovivad kogu aeg üllatada ja rünnata. Ega siin nagu midagi nagu selles mõttes uut ei tule. Et need õhurünnakud võivad intensiivistuda, rünnakud rindel võivad ka teatud punktides intensiivistuda. Venemaal ei ole nagu selles mõttes mitte ühtegi nagu kalendri tähtpäeva millegi saavutamiseks, vaid see käsk peale tungida on ju Venemaa presidendi poolt on pidev, et nad teevad siis, kui nad suudavad, et selles mõttes ühtegi uut relva või mingisugust uut kvaliteeti Venemaa pakkuda ei suuda. Et midagi sellist üllatavat ei peaks juhtuma, mida me juba selle sõja jooksul näinud ei ole. No, juhul kui Ukraina väed ei hakka kuskil murduma või kui juhtu vastupidine, et Vene väed ei murdu kuskil mingis punktis. No üks asi, millest me oleme selle aasta jooksul hästi palju rääkinud, on need samad F-16 hävitajad, mida Ukraina pikisilmi ootab. Neid ei ole Ukrainasse jõudnud sellel aastal. Kui avalikuses nagu tundus, eriti need inimesed, kes sõjanduse asjatundjad ei ole, et need kohe jõuavad sinna. Mis siis juhtus ja millal nad võiksid jõuda? No nende kasutusele võtmine on väga suur, keeruline, tehniline protsess ja tegelikult ega ju küsimus ei ole ainult pilootide välja õppes, et küsimus on tohutu hulga teenenduspersonali, kõik võimalike igasuguse muu abipersonali välja õpetamises. See ei ole ainult lennukid, millega tuleb tegeleda relvastus, teissugune kütus tõenäoliselt. Igasugused sada asja, tohutult palju keerulisem logistika. See kõik kurnab täiendavalt Ukraina kaitseväge, aga see on seda väärt kindlasti. Ja nüüd, noh, eks siin on natuke jälle see oht, et nendest F-16-test on kujunenud samasugune fetish, nagu siin Ukraina ise oma meediakampaaniaga eelmine aasta tegi sellisest vastupealetungist suure ootus, et küsimus ei ole võib-olla selles, et need F-16 oleksid halvemad, kui neid reklaamitakse. Ma ei tea, kuidas nad täpselt varustatakse, millega, mis relvastusega, mis võimekustega, kui nad saadetakse Ukrainasse tegutsema. Nad kindlasti tulevad selle, see ole põhjust kahelda, seda kindlasti otsust ümber ei vaadata. Vaatame, no minu hinnangul seda ikkagi enne kevadet nagu ei saa juhtuda ja neid ei ole mõtet võtta sisse siin nagu ühe-kahe kaupa ja siis hakata nendega mängima. Midagi nagu rindle näidata demonstratiivselt, vaid seal on ikkagi ju terve suur sõjateadus taga, kuidas neid saab efektiivselt kasutada, seks on vaja minimaalset arvu, et kuskil mõju avaldada. Ma arvan, et see on palju keerulisem protsess, kui seda ette kujutatakse ja selle tõttu usun ka, et see võtab kahjuks natukene rohkem aega, aga kui seda tõhuselt ja korralikult teha, siis Ukrainal on tõepoolest võimalus ennast ikkagi oluliselt jõulisemalt oma sõjalise operatsioone läbi viia. No jah, ja vaat sellepärast seda ju kogu aeg küsitaksegi, et kui me räägime konkreetsete rünnakute kohta, siis ikka käib see lause, et noh, et ukrainlased jäävad õhus alla. Et tahaks ju nagu loota, et nad muutuksid mõjukamaks ka õhus. Jah, et siin on veel element. Ukraina on näidanud, et nad on suutnud õhukaitset oluliselt tugevdada võrreldes eelmise aastaga. Ja no siin nagu on lootust, et neid õhukaitse komponente tuleb Ukrainale juurde, et see õhukaitse muutub veelgi tõhusemaks. See tegelikult juba ise enesest sunnib Venemaad olema ettevaatlikum ja pärsib nende võimet olla agressiivne. Kui Ukraina suudab jätkata sellisel kujul oma meretroonide kasutamist, nagu nad on siiamaale teinud ja ahistada Venemaa laevastiku, oleks see väga suur samm edasi. Kui nad suudavad rohkem kasutada õhutroone, mida nad tõenäoliselt lootsid ikkagi sõja alguses, mitte sõja alguses, aga siin eelmisel sügisel, kui hakati seda suurt trooniarmeid moodustama. No, minu arust see ei ole läinud niimoodi käima, nagu nad eeldasid või lootsid. Et ma ei räägi nendest rindepiirkonnas lendavatest nendest kamikaatse droonidest või rallidroonidest nagu nimetakse, vaid nendest, kes pikamaad suudavad läbida ja tabada sihtmärke kaugel. Et siin on nagu muid võimalusi veel, kuidas oma seda õhu puudujääke nagu korvata.
Muidu, mis puudutab merd, siis siin on just tulnud neil päevil üks uudis, et venelased on oma sõjalaevade arvu Mustal merel kasvatanud. Ma ei tea, kas see on mingi märkimisväärne kasv. No, räägitakse ja ühest täiendavast laevast, mida nad on suutnud tuua siis mööda Volga ja Doni neid kanaleid pidi. No see ei muuda praegu olukorda sellepärast, et laevad on haavatavad ja selleks, et saaks sõjalaevastik vabalt opereerida, peab Venemaa nagu nägema väga palju vaeva siis Ukraina vastava taristu purustamisele. Selleks on need õhurünnakud olulised. No, raketid raisati ära esimesel suvel, kui nendega tulistati suhteliselt valimatult Ukraina siviiltaristut ja seda Venemaa võib nüüd siis küll kahetseda, aga midagi teha ei ole, et see on läinud lumi. Räägime lõpetuseks ka Gaasas toimuvast ja Palestiina-Iisraeli konfliktist. Iisrael on küll teatanud, et ta on väga palju Hamasi juhte kätte saanud, aga tõenäoliselt mitte kõiki. Oi, kindlasti mitte. Et, noh, kes seda nii täpselt teabki, et noh, Iisrael, no ütleme, need Araabia poole pressiteated kahjuks nagu üldse usaldada ei saa, et nad ei kõlba nagu olukorra hindamiseks. Aga ma pean silmas seda, mida Palestiina poolelt siis, see ei ole ühtne pool, eks? Seal on ka väga erinevad rühmitused ja et selle tõttu ütleme tinglikult siis Palestiina poole pealt on avaldatud, et nende järgi ei saa otsustada, aga Iisraeli poolt nagu avaldatu põhjal võiks nagu eeldada, et küsimus oli isegi niivõrd Hamasi juhtide tabamises, me räägime siin peamiselt välikomandaridest ja üks madalama keskastme juhtidest, mitte nendest tippjuhtidest, kuigi mõned sõjalise operatsiooni kujundada läbi viijad, nagu kes nagu see 7. oktoobri rünnakud korraldasid ikkagi hävitati ka õhurünnakutega tõenäoliselt, on selle kohta nagu suhteliselt kindlad andmed. Aga mis on tähtsam on see, et Iisrael on suutnud purustada Hamasis side. Ja igasuguse juhtimistruktuuri, see enam ei toimi. Ja seal Gaasa sektori äärmises lõunapoolses osas vastu Egiptuse piiri, kus Iisrael ei ole peale õhurünnakut ja ei ole ka seal eriti õhurünnakut korraldanud. Ja seal nad saavad veel niimoodi nähtavad liikuda, aga kõik selles osas, kus toimub lahingtegevus, see vastupanu ei ole organiseeritud ja tõhus. Ja pigem see ikkagi kõik laguneb ja Iisraeli armee nüüd vaatamata sellele, et ta alguses kukkus täielikult läbi, siin oktoobri alguses selle rünnaku valmis olekuseks ju, siis nüüd on suudetud ikkagi see operatsioon niimoodi disainida, et Hamas ei ole suutnud oma seda keskkonda kasutada nagu väga tõhuse vastupanu osutamiseks Iisraeli. No kuna me tõenäoliselt kohtume selle aastal viimast korda, siis kas järgmisel aastal võiks Ukraina sõda lõppeda? Ta võiks lõppeda, aga me ei tea, kas ta lõpeb, et väga palju praegu loeb see, et kuidas talve jooksul mõlemad pooled suudavad taluda kaotusi. Reserve värbavad kõik juba kolmandat korda või mõlemad pooled, et Vene poolel vägede kvaliteet on tugevasti langenud igas elemendis, aga nad punnitavad väga, et suudaksid nagu sõjategevust jätkata. No, kuskilt maalt jõuab ka Venema juhtkondale kohale, et nad ei suuda Ukrainat vallutada. Praegu nad ignoreerivad seda, kuigi nad teavad, ma arvan, põhimõtteliselt nad saavad aru, aga nad üritavad seda fakti ignoreerida. Ja mida peale nad loodavad? Tegelikult ega nad ei loodagi nagu sõjalise jõu peale niivõrd kuivõrd selle peale, et nad on veendunud ja mitte päris põhjus, et Ukraina võimekus sõda jätkata sõltub väga paljuski lääne riikide toetusest. Praegu see toetus on ilmselgelt hakanud langema. Mis iganes põhjustel see ei ole, lääne riigid ei taha pingutada piisavalt, seda on ka näha. Ja praegu siis toimub niisugune protsess, kus üritatakse seda motivatsiooni nagu taastada, nagu ta oli siin eelmise aasta kevadel suvel. Et kõik see tuleb Ukrainale väga palju kahjuks, kui lääne riikides peetakse nii öelda debatti selle üle, kuidas seda lõpetada. Nii et praegu kahjuks ei tööta Ukraina kasuks. Aitäh, Rainer Saks, tulemas Postimehe sõjastuudio saatesse. Palun. Ja aitäh ka kõigile neile, kes meid vaatasid. Postimehe järgmine otsesaade on eetris juba homme. Seniks lugege uudiseid postimees.ee.